Harohini ra thomke rathok Karbi Anglong Autonomous Council budget session Surihini ra ingkoi pen Surihini ra ingkoi ra isi ingsamjin pen kapachun Umchera LP school along inki kapang ra ingji pen ale kelong aputhak chirok tok ase ke kipi Bandhan Bank Dipuaro Kangpu Kardom pini Adap Abirta long nili samijili hansepi non bertang ton pen arjek tha HUDCO loan aputhak social media along kahuri salam the Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang lamboi ki piatengke Assam Sarkar atumsi archakpo Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longkiti Mongadular Deputy Chairman Ritesing Hichari Ponsi Ingdeng Parohini Rathongke Rathok Karbi Anglong Autonomous Council budget session Surihini ra ingkoi pen Surihini ra ingkoi ra isya pharman Maduta kahili dun avipin pen pachun ponlo Pini kijutsi Parohini Rathongke Rathok Karbi Anglong Autonomous Council session kapadohot MAC Dorsing Ronghang Aihin pen Karbi Akhaya Phan Kenang Sot Keraikom Jeputhak Jasamet Karbi Anglong District Arlokedo Inglong Asokali Atumaphan Trading license sabete beha bepar pachoklem long nang ne lapen rong robajo hithiso hai hoita langchari dunsi trading license kawe atumaphan bepar pachoklem long le det nang ji pusi hemkang thera long Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesing Hipen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang atumaphan kachuning ri pado Lason thak thak MAC Prabhat Chandra Taro ahin penta Karbi Anglong District aduya hoy ki 30 pen kacherai kom thek jiaphan Lapen kachepang thek jiaphan Prabjen pen GPS somnang popusi hemkang theralong asong japo CM Tuliram atheng no kachoning roi padopon MAC Dorsing ronghang kachoning ridun non-tribal atumaphan trading license avete beha paklemlong lekpu aputhak MAC Richard Tokbi penchenglok penang an MAC atumta kachedon don ang thek chepaklangdon Halapu MAC Prabhat Chandra Taro kachoning ridun adoya hoy kachepang thekjiaphan GPS somnang popo aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department EM Amar Singh Tiso lamboi ki piatengke adoya hoy kachepang thekjiaphan katarlip phan trok narkep tang etlo lapen GPS ke somjiaphan ke site hi atumaphan Prabjen pen Guwahati along seki kapa NMG aphan sitame chisik etlo pusi lamboi pi Lapen ke do bare matumaphan longle apata ki pilabji sitame Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang kapen khat atengke a constituency tin Surihini longle apata ki piponja phanta chisek chedang pon bomlo puta EM Amar Singh Tiso pangdak ponsi bangso kemang ateng chun pamelo pulote Land and Revenue Department atum ningkan isya long kuti pharo isya amidu long ponji puta alang le aning ke thealam chepaklang pon Kijutsi Assession along Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang pen kapaklangpon abajat kedoan MAC atumta kachekroy ang thek chepaklang don rentisi ingsamjin pen Surihini ra ingkoi pen Surihini ra ingkoi ra isi Karbi Anglong Autonomous Council budget session pachun ponlo Lapusona porohot CM Tuliram ronghang aihin pen social media along HUDCO alona puthak kahuri sai alam the lamboi ki piatengke HUDCO loan lake Karbi Anglong Autonomous Council atum thangnat akis sungabe athe bangso loan lake Assam Sarkar atumsi archakji Penang anabang phu jasamet pregjam ratchari lapen hamphanga song atum akoi kipi Karbi Anglong kaching thordon avelang puaputhak Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang kaning jatengke Diphualong kasapa thuaklam ki kim pencenglok Diphua hithi mesan kacheleng atobar kaselam Diphuarong supialong street light kipi Karbi People Hall taralang sokapaching thor kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council CM EM atum ledam depin pen ahawar borpung tarapung pen chenglok chupi kelok lapen kaprek arning kithiatum ledam depin ahawar along towar kimika selam school ahem kaselam lapen solar ami kipidam lahai kaching thorang thek kalilang mapusi ningje Karbi Anglong arat kedo an ahir jumi lapen kacherap kachito kedo ajok nili kejapon tim Karbi Anglong hoy pen Karbi Anglong arlo kapaching thurpon japhan bor ipon bomlo lapen penangan kichun ang thek chithek longlo lasinon kewang jilang arni sitame Karbi Anglong arat akacherap chito do pulote an sose kaching thora sai dengpon unhilang
Lasong bong non amat tim Karbi Anglong akemang lake dipu rong sopi gari motor kacheleng kapajoy KGF han rong parpi rong be akumlin pen dipu train station an flyover adolong prabjin ben kikim ponjab han long e sompon poputa CM rong hang pangdakpon. Rong Adap inki kapang reng pen ko an se aleke doma puthak KUYA hamren aropen patir piponsi kedamtang there trok arni umchera LP school along arni sia baha aseke kipipon. Socheng MSC constituency kaparlo hamren rong su pipen kilometer inkoi su se kahelo umchera LP school along kedamtang there ni phai trok arni hamren sericulture pen Karbi unemployed youth association hamren aro chelangsi inki kapang reng pen koson si ale kelong unjima puthak ningkirung ponjia phan pura aseke kipiasai kedeng KUYA hamren aro amai phu Robin Hanse pen kachep hem phupon seki kipi amai along kachetong dun dipupen sericulture saikam additional director longki timonga hin pen koson si inki kapang reng nangjima lapen inki kapang reng pen ko ansi ali ki dojima hei hui aputhak klardak pen kachetong dun arada toma phan than pachini pangreng asai dulu sama hongke ba dera long la son pi ain ki tum long pet pe la hok long nang tu isame asama long tum long choti asama state long choti sama asama state punalo karbiang long situ la bang long choti ki sedang pe punalo ke long kala son pi ain ki ke long ke karbiang long alo hen lo tang pe tu ma khai Inglong ahabar hanso arpek pente inki kapangreng abang ale dumu pulabangso aseke kipi amaya longpen seke ke endon abang phubang phiatum chinisi kapatir pi atum aphan kachuru pajirpon seke kipi amaya long KSA Hamren Regional Committee Sikdang Chunbang Prosonto Ingti Hamren Business Association Pachathang Chunbang Daniel Inghi Pendanglo Penangan Aman Pengkiduatum Chetongdun nitum Agriculture Department la pen pukuya asong pintum cerang rapet pen pindak cera along nitum isi ingki kapang renga puthak nitum isi awareness camp dak bipon lo dak pini penang dak nitum chitong ponong lo la pen penang dak itum la si awareness program tum piponong dak ladak pen itum isi ratpan tum than pachini ponong lo koson singki pangreng ponang jima la pen itum ingki ka chupangreng tum jong se systematic pen jong situm choklem plong de ali ko pandoma lahidum dak pin than pachini ponong lo arlo bhansami abang so agriculture department pen inki ka pangreng koson se rong sara paching thurjima posami department pen hin sami mathalo sinang tum itum kachuning ridam lo sin department pen hin pen itum nanat pen chekroi pen si itum na so umchara hawar phan sami inki ka pangreng pen rong sara aldi ke doi phan sami rang so itum wan lo silabang so ki claim ke dam pen itum ko an kichun chela bang ke rong sara sami chini lo silitum ke unemployed tu bangkai tum ko sonsi ki rengi bhanma labang si tum tama thalo pen la sono thaksi rong sarmada ko sonsi ki rengi bangma labang swali ki du inki ka pang reng pen ko sonsi ka ching thur jima sami labang so pinier ni ra tum ki than pan anso se mane chorulo Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong live Kedamtang There ni phai trok arni Karbi Anglong Autonomous Council Principal Sanjeev Kumar Das Arideng pen Bandhan Bank Dipuaro Kangpu State Bank of India hin pen kedamtang There ni phai trok arni rongkhelan along Bandhan Bank Dipuaro ingpupon lo Tok bang pari rong pipan kacepahem phupon bangso kangpu amai along Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Sanjeev Kumar Das Kaningje atengke det pi along chuki chukam amo anathu Bandhan Bank pen radatu maphan penangan avarsai longpon lo laso ajoini nonke radatu Bandhan Bank aphan penangan ning kacethe dulo lasila bangso Bandhan Bank pen chuki chukam amo anathu ansose papaprang pononang pusi Principal Secretary Sanjeev Kumar Das pen ningje se Bank pen ahem phuatum angbong kaiketa hemisia tengsi donangji la anse paprang ponji puta Principal Secretary Sanjeev Kumar Das pen ningje pon Bandhan Bank Public Coordinator Ajoy Kumar Shil kaningje atengke kedamtang surihini rakre pho anikan Reserve Bank pen hukum longderaphi nonke Bandhan Bank henlo India angbong pen kapaprang dunnai abenglo mate anong kachathang dunnai abenglo Labangso abeng along
pangrum pet pen bangkuti isira laktrok sirke batum amen dodun lo lapen det PR lo pangrum pet pen humthom kep rapli do anparta Central Union Territory abai kang arlo suriblira pharohinira trokner kep raner kep aro do busi Ajoy Kumar Sil pachini kangpu amai along ADC Upasana Datta pen danglok ongdung manpeng ke doatum chetongdon News Desk report Karbi Anglong live Pinya Abirta ke lapon sa kang tonik lo domithak me kardom